Inggih. Daging asapunika mungguing sampah pawecanan Ida Sang Hyang Satyawati. Mawanan kalih rika nimbang matur Ida Sang Prabu Dharma Wangsit. Inggih, inggih. Manut pisan napi sané kawéntenan Ratu, wiakti patut pisan mungguing daging sabeh pamekas. Yadnya suara ring Puri Klodan. Mugi rahayu. Sané marupa pasuécan sané prasida raris tiba ring déwékan titiang. Inggih, yén wantah kapatut punika diasane inggih. Mangda ipun nyarengin muaning mantuk ka surga, mangda nyarengin iringan sadaya. Riantukan banget bakti ibuné, ana nénten prasida ring sakadi titiang-titiang jaga ninggal ipun. Mawinan punika kémawanan sakadi titiang jaga ngajak ipun. Duaning cening duwé rasa tresna, rasa sayang, kén yasu ané tusing pamadunan. Yéning ia kalintang-lintang, tusing ja patut ia. Nah, duaning to kalintang letuh nyen to adannyané. Mawinan tusing prasida yén katampekin olih sang rumaga sujana, iraga sang rumaga luh. Kalintang-lintang letuh déwék. Apa buin wani lantas nyilatin sajeng ajeng-ajengan para déwatané. Ya tika inaryakan kabéh. Sinah nyentuh lakar makuta.